Venez, je vais vous montrer quel point sous le pied on va travailler pour une toux chronique. Alors jeune homme, qu'est-ce qui vous amène? Je viens parce que je tousse beaucoup et j'ai un peu mal au dos aussi. En étant si grand, tu fais combien en taille? 1,90 m. Qui dit grand patient dit grand pied. Alors tu dis que tu tousses beaucoup, mais c'est quand? C'est le matin? C'est le soir? Je tousse tous les soirs. Avant de dormir surtout? Ouais, avant de dormir. Et ça fait combien de temps que tu tousses comme ça? Faut au moins 15 jours. Ouais, mais avant t'as eu la grippe ou quelque chose comme ça? Oui, mais la toux est restée depuis. D'accord. Venez, je vais vous montrer quel point sous le pied on va travailler pour une toux chronique. Le système respiratoire comprend le larynx, la trachée, les poumons et les bronches. Donc le larynx, il va se trouver entre les deux gros orteils qui sont ici. La zone pulmonaire, c'est toute cette partie qui est là. Et les bronches, ça va être le dessus du pied, on part du larynx et on descend entre les métatarses. Du système pulmonaire, donc on va commencer ici. Je descends dans les bronches. En général, quand c'est pris, j'ai des petits tremblements dans ma main, comme ici. Et ensuite, on va aller ici, stimuler. Ah bah tu vois, hein, ça réagit. Et alors, on va aussi travailler cette grande colonne vertébrale. Ici, la zone des cervicales. Ici, les dorsales. Et après, ici, mon repère, les lombaires. Alors, tu me dis s'il y a quelque part où ça te fait mal. Et on finit le soin tout en douceur.